Inilah tutorial untuk meloloh anakan dari cucak combo alias kecial combo. Apa aja ini bahannya, Lur? Ini makanannya, ini krotonya harus dicampur sama air gula atau nektar. Fungsinya? Ya, inilah Om tutorial meloloh anakan cucak combo atau yang biasa dipanggil kecial combo. Ini burung termasuk burung endemiknya Lombok, NTB, Nusa Tenggara Barat. Oh, kayaknya ini udah mau bisa makan sendiri. Jangan lupa ya Om, air gula dicampur kroto. Ganti kerutunya apabila sudah basi. Ya, inilah Om, caranya cukup sederhana. Dan kebetulan induk sementaranya ini Om Fikri. Beliau ini lumayan sepuh dalam kecial combo ini. Ya, terima kasih.